Dalhon tikaw bisag asa, bukid lasang o dagat, relax ta sa hangin nga preska. Magpabukid, mag-camping, sa bituon magtanaw ta maming wit, manginhas chill lang, way problema. Ayaw sige, huna-huna sa imong mga kasakit. Ibutang sa hangin, pasagding mawala sa kilid. Ang kinabuhi mo bora, di ta magsigi mug-ot-ot. Lipaya lang ang dughan, likay ang kasapot. Tara na, lagta, walay stress, walay kaba. Ikatawa lang tanan, way problema nga di masulbad. Tara na, lagta, chill. Hindi, mga ano yan, mga motor na mga sundalo yan. Matahong area. Matahong area. Mga motor na mga gwardiya.